Olay Aydınlık Mahallesi 23 Nisan Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MM, babası MM'ye ait diş kliniğinde çalışan diş hekimleri ET ve YC'ye tabanca ile ateş etti. ET ve YC bacaklarından yaralanırken MM ise olay yerinden kaçtı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. MM'nin kuyumcu dükkanı bulunduğu öğrenildi. Polis kaçan zanlıyı yakalamak için çalışma başlattı.